លោក Independent ដៃប្អូនថ្ងៃនេះសម្រាប់ឆ្នាំទាំង12នេះលោកតែនៅបកស្រាយសម្រាប់ឆ្នាំ1990អ្នកកើតឆ្នាំមមីធាតភ្លើងហេតុអីមិនឆុងខ្លាំងបាទអញ្ចឹងលោកតែនៅលើក្បួនទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីយកមកបញ្ជាក់ប្រាប់ចៅបន្តិចណាបាទហើយស្របពេលឥឡូវនេះដែរយន់យើងបាទបានមកដល់សុកខ្មែរហើយបាទគឺយន់កែឆុងសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំ1990ចាំព្រើអ្នកមិនកើតឆ្នាំ1990មិនបាច់ព្រើយន់ទេព្រើតែខ្សែដៃបានហើយអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលហើយពេលវេលារបស់យើងមានតម្លៃមែនទែនអញ្ចឹងចូលមកអ្នករវល់គ្រាន់ជួយ share មួយសិនហើយអ្នកដែលមិនទាន់បានយល់ដឹងអំពី password ប្រចាំថ្ងៃក៏ចូលមកគ្រាន់តែ comment ក្រេ9បាទ password ហ្នឹងគឺជា free កង់ដែលសម្រាប់បូកសរុបសម្រាប់ឆ្នាំទាំង12ដែលមានធាតុទឹកធាតុដីធាតុភ្លើងធាតុឈើបាទធាតុដៃធាតុមាសដែលយើងរាប់ទៅនៅក្នុងខែ10ថ្ងៃទី20នេះគឺក្រេ9អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខមមិនទាំងអស់គ្នាទៅហើយលោកតាំងនឹងប្រាប់ចៅអ្នកដែលកើតឆ្នាំ1990ឆ្នាំមមីត្រូវប្រញាប់ឆាតចូលពេកឬខលតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ0985715552លើដៃហ្វាយប្រាកុនបាទអញ្ចឹងអើគួយលេងទៅណាគួយលេងសិនអញ្ចឹងអ្នកដែលកើតឆ្នាំមមីហ្នឹងចាំប្រើយន់កែឆុងបាទព្រោះយន់ហ្នឹងតែយកមករហូតទៅដល់100,000បាទ100,000យន់តែម្ដងតែយកពីតៃវ៉ាន់មកចឹងណាអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ឆ្នាំ1990បើយើងខ្មែរយើងធ្វើពិធីកាត់គ្រោះចេញទៅចឹងណាបាទយើងខ្មែរសុទ្ធណាបាទហើយពាក់តែខ្សែដៃមួយទៅអានឹងជួយចៅបានច្រើនហើយកុំភ្លេចប្រេងប្រលែងត្រីប្រលែងចាបប្រលែងសត្វស្លាប់ប្រលែងសត្វក្នុងទឹកបាទបើត្រីយើងចាប់ដើមប្រលែងតាមអាយុរបស់យើងដាក់ឲ្យលើ5ឆ្នាំមានន័យថាយើងអាយុ33ដាក់38ក្បាលទៅយើង46យើងដាក់51ទៅបាទយើងធ្វើម៉េចឲ្យលើ5ដងអញ្ចឹងណាបាទដើម្បីកាត់គ្រោះកាត់ឆុងនឹងចេញហើយតកតងជាមួយការប្រលែងសត្វបាទយើងអាចជ្រើសរើសថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃសុក្រនិងថ្ងៃពុធជាថ្ងៃផ្លូវក្នុងដែលចាំអាចធ្វើកិច្ចទៅគឺប្រកាយស័ក្តិសិទ្ធិមែនទែនអញ្ចឹងណាបាទហើយអ្នកដែលកើតឆ្នាំ1990ឆ្នាំមមីធាតុភ្លើងនេះគឺគាត់ឆុងខ្លាំងអាការៈរបស់គាត់គឺឈឺក្បាលចុករួយឈឺសន្លាក់បួម៉ៅខឹងតក់សំដីបាទធ្វើអីអត់បានសម្រាប់ជោគជ័យទេភាកច្រើនគិតអីច្រើនតែអត់ប្រយោជន៍បាទសម័យសម័យក្តៅខ្លួនមួម៉ៅឈឺកអាសាផ្ដាសាយអញ្ចឹងហ្នឹងបាទតែសារដូនតារានិកោរបស់យើងគឺចំរិហូហ្មងចៃតាំងចំរិហូចាប់ច័ន្ទមានន័យថារិហូលេបច័ន្ទណាចៃអញ្ចឹងបើនិយាយពិសេសហើយសេះបាក់ជើងសេះសម្បៅខ្នងធ្វើអីអត់សម្រាប់ជោគជ័យទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់តម្លៃណាខ្ញុំសម្រាប់តែអ្នកដែលគាត់ឆ្នាំមមី1990ទេបាទបើអ្នកកើតនៅក្នុងឆ្នាំ78អានឹងអត់អីទេចឹងណា77 78គឺអត់អីទេបាទអ្នកកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1990ចាំប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងយន់កែឆុងនឹងបាទហើយសម្រាប់យន់កែឆុងនេះគឺតាបានតែ$3ទេអញ្ចឹងតម្លៃវាមិនអាចចុះបានទេគឺ$68ប៉ុន្តែលោកតាថែមជាមួយនឹងខ្សែដៃឲ្យចៅមួយចឹងណាបាទខ្សែដៃនេះចៅអាចពាក់ទៅប្រូពាក់ស្នាមស្រីពាក់ឆ្វេងហើយយន់នឹងគឺដាក់តាមខ្លួនជាប់ព្រោះក្នុងយន់នឹងគឺតាថែមរបស់ពិសេស5មុខទៀតនៅក្នុងនឹងដើម្បីការពារចៅសម្រាប់12ឆ្នាំក្រោយណាចឹងណាបាទព្រោះយើងវិលជុំ12ឆ្នាំម្ដងបាទហើយនៅក្នុងការឡាយហ្នឹងនឹងបញ្ជាក់ប្រាប់ចៅចៅសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំ1993ឆ្នាំរកាអ្នកដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំរកា1993គេហៅថាចំខ្លាស៊ីមွန်លេខអត់ល្អទេ3031នេះគឺឆុងខ្លាំងមែនទែនភ្នែកក្រហមឈឺក្បាលមួម៉ៅឆ្លោះសំដីឆ្លោះមួយមិត្តភ័ក្ដិឆ្លោះមួយក្រុមការងារធ្វើអីមួម៉ៅដេកយោសពរវើរវាយចុកពោះហើយបើមនុស្សស្រីវិញស្បែកអត់ល្អហើយបើមនុស្សស្រីវិញស្បែកឡើងកទួលកទួលហ្មងចៃតែហើយឈឺក្បាលសម្បាំងភ្នែកបាទចុកក្នុងពោះបាទបើមនុស្សប្រុសវិញគឺមួម៉ៅខឹងធ្វើអីអត់បានសម្រេចហើយយប់ឡើងចង់តែចេញពីផ្ទះបាទអាការឆុងនឹងគឺវាទាញយើងខ្លាំងទំនាញខាងណាធ្ងន់វាទៅខាងនឹងចឹងណាចឹងវិធីកាត់គ្រោះបែបខ្មែរយើងមានម្ដាយពុកឲ្យម្ដាយពុកអលាស់ទឹកឲ្យទៅប្រលែងថៃប្រលែងចាស់ប្រលែងអន្ទង់ចឹងណាបាទដាក់ឲ្យលើ55គ្រាប់55ឆ្នាំរបស់យើង30ដាក់35 40ដាក់45 50ដាក់55ចឹងណាបាទប្រលែង55ក្បាលទៅបាទរីឯអ្នកដែលគាត់កាត់តឹងណឹងកាត់តជីវកាត់ចិនបងប្អូនអាចប្រើប្រាស់ត្រឹមតែខ្សែដៃបាទពួកខ្សែដៃក៏លតាយកមកដែរជាង100,000ខ្សែចៅចាំងអាចតាក់ទងតាមលេខទូរស័ព្ទ0985715552មានតែមួយខ្សែនឹងទេឬក៏ចៅឆាតចូលពេកអុយអ្នកដែលឆុងនេះគឺឆុង7ថ្ងៃអត់ឲ្យពាក់អាវសខោសអត់ឲ្យពាក់អាវខ្មៅខោខ្មៅចឹងណាហាមមែនទែនហាមនិយាយអីប្រទេសផ្ដាហាមតាអាកាត់រឿងអ្នកដតីហាមដើរយកខ្លាចរោមានទុកតន់ទុកទោសទុកតន់ដោយសារមិត្តភក្តិចឹងណាបើព្រោះរកា3031ហ្នឹងខ្មោចដានវិញហ្នឹងគឺវានៅលើកហ្មងចៃតាយើងធ្វើអីគឺវាតាមធ្វើយើងមានរឿងរហូតបាទអញ្ចឹងខែកាត់កាត់ឆុងកែគ្រោះចេញចឹងណា
chặt chụp hình tới trang này bà chặt chụp hình tới rồi anh nè chăn làm một mà cái nó cứ bẩn toàn khăn nó không cá cái trong này anh bà khôn chẳng lúc ta xôn mưa có bẩn tị bà ta xôn mưa có bẩn tị sẹp cá tía ta toàn mang tía vậy ta phải dồi đẹp trai trai sân tẹt tôi mũi trai chỉ chốn để quạt cầm mấn xua nó không phê được ta lâu mà khê pi khê hay bạn này class tiếp chat là kia ăn phê tại mà đồng bạn chắc ngày nay lục ta nó phải dồi đẹp trai tẹt tôi cho mũi nâng chân năm mà cá mà pon buồn nổi cay bay sân nè cá chân năm mà cá mà pon buồn nổi cay bay vừa mình được sĩ với sáy ăn lo tiền bà sáy là con rồi mò cái đai chóc bu rồi gần chân co sờ vặn phe mà khăn chân kinh rồi sập rồi sò bơm nước phố ở trong đây thì trong từ trên tới ngay ngay trong từ liên tắc liên nhé nói từ thì chẳng là buổi kêu ăn lo tê bởi vậy bị khăm áo chạy ta khăm áo đạp về bên nơi lưỡi cò chân chạy thử cắt kêu chèn chẳng là ba cha cho ta không phê bột ta rốt sai tay một cul ba ta lại sai phạm lực ta thêm ta gặp em đốt tệ tôn từ cầm càng như bột ta tới hai pro vẽ tham sẽ vẽ chuyện anh ấy bởi chạy mình chưa còn bỏ mạng ai tìm phim ham mà nói vẽ ai so sót bên đây thay ai so khảo so bàn tiền bẻ ai so khâu poi chẳng tới rư cổ khâu so ai poi chẳng rư cổ mình bạch bẻ so tạm lòng vậy tới tôm nó không bơ ngay buồn ngay nè bàn chẳng nấy bà tí pí ham từ liên tắc số một ham từ liên tắc bằng bà khai minh cô thân ai xem xem chạy tay nấy bà buổi ở dụ dương cứ trong vòng bơ ngay đi khăn lăng tên ri ai nè chăn năm một mí cái một pon bữa nồi cái tới tại prai sạch yon mới tiệt đầm bay cá pìa chẳng nấy bà buổi yon nó mà đòi sọc mai hay bây giờ chat cho peter bà ta thưa đi chạy lấy chơi thua mà tiến phong ban bôn phong ban bạch chạy phong chạy ta nát bà chân khôn ông doan muối ní cứ ta ban tập bay được lại tên chân lại hụng bảy ní cứ ta mình cắt lại chạy tiền chạy nát bà ở chân năm cái ai thay bà ai lao mà rồi pi được lại rồi mà rồi bay từ tam tầm lại đang tiệp phong bà chân lô ta bạch chạy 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 cùng sai bà dừng nhâm cà phê nhâm cà tiêu nhâm cà phê brand với ai tại dương ban là bỏ hồng suy vô mà cà pi luôn bà cà pi ở cọ bà cà pi phơi lửng ngất bà trái giờ tôi prime rồi bài sắp đây cái đấy cứ plap đồ ở trái khơi plim plim tại một đồng bài chân lột ta phải chạy trái tính đấy nẹt một pon buồn nói cái cốt chầm tinh yon cả vì nắng cứ pra tâm tạch sai đây thôi mà đa ban hai ta phải chạy với chạy tiền bài phụ ấy ta mình trong ban lui bao trái hay phẹt trái rồi thua khâu thế việc không mình chia bao search bong bài là khang phải thấy chân mình chân lột ta phải chạy trái men tên đấy bài hay lột ta ở ban cùng pi mà ấy lột ta nó được xây phong bài hay nó không khai đập muối nè khai đập muối cái khai trò dân chút khải muối chơi khải pí khao khải bấy tho khải bún ruộng khải pram mà sáng khải bờ mùi mà mí khải bớ mà mẹ khải bấy vô khải buồn đắp khải rạc càng chứ rạc càng dụ xem nó cứ trông khăng mình tên một cái trong mau đạt về nhé đạt về phía này thôn nó về nơi lừa cò một phía chớn rồi cò bơ mình được xây với ai ken rồi đấy chốc phu sáy ở sàn mua mai thôn khăng mình lo trên việc luôn ba mình được pro với cứ ấp trong nơi tia không chờn miên lôi mạn cả trai ở nhâm ấy gọi chăng sạc mọt hồi cò bạn chăng trai phở là bỏ cà pia tới trai nát cà pia phơi lửng ngật phù phơi lửng ngật chênh hai cái hai ta mình trai phơi lửng ngật nó cứ toa phơi lửng ngật chênh trai chân dương mưa mình khơi tê trai nát tay công bỏ mạt đã xong bạn dương mưa mình khơi tê công bỏ mạt đã xong hai bờ trai chưa trai prai prai tơ trai nát bạn hai bờ dương thưa tam là biệt khăm ai dương trai cắt cua miên mặt ai cái bụng bờ dương sụt tật ao mau bà đi rồi ngày sớm là bàn bờ sơ tới hai bảy lẻ trấy ở lưu pram pram các bạn này dụ dương mình đi thay dương rạc ca sam sấp đã sam thèm rạc ca sai bấy đã sai bảy rạc ca hộp của muối đã chật sụp mùi các bạn cho tới bảy lẻ thôi chạy bằng lấy sát đã ban chờn hay công chi viêm hộp sắt na đấy công pa po chỉ vật kể mình đi thay công hộp sắt cần thi sắt đã rưu cổ tinh trấy ru ru do mà sầm lấp thôi mà hộp ấy nó gọt bàn đây chạy ta chia ban chia bà bị phụ dương cầm bông trăm lịch kru chẳng nát bà cầm bông trăm lịch kru ai bị xem phốt nó nẹ ca chân em bảo mỹ mà bọn bộ nổi cây bà thiệt phương bà lịch ăn lo mình tên mong trai phụ ấy cái hai thà rương mình lo cứ nó kia khuôn mong tập bà hay cứ miên rương liêm chẳng bà nhập hồi dồn phụ thông bây giờ bàn đọc mùi ngay môn đạch khai đi thời miên là bọn năng ca phía chẳng nát bà nhập chạy cho phê cho con cho lúc ta xong mưa của mình thì chạy tên nát ông con chân bạn chuẩn bị xua chai chuẩn bị xua ông côn và vót đừng vót mà vót đừng vót tung này chạy ta bờ vót sang pi lệ lỗ tê ta bờ vót sai buôn lỗ bằng cua chạy nát bạn chăn em rung chăn em rung lỗ bằng cua tại chăn em cày tròn chăn em chạy nát complete rồi yon đã cả bia luôn trong ban yon lúc đây lúc ta thơm mấy chai chuột lúc ta ban yon lúc đây ta bật thiệp bị say hai miên mà rồi sờ lật chạy nát môi sờ lật mà rồi học sầm bậy là tinh hai sầm thọt hụt một phong
chẳng nãy bà tam tan ca nghiệp bỏ chai sai xong 4 ngày khỏi lụa mán ôi lùi cực chùm nuôn chạy tay nãy rung học sập mưa toán chạy rung hộ ô ở toán đi chạy ơi tự bật hay sụp bân thang kinh cụa khăm chẳng ca mấy bên lực ta kinh cụa đầm nàng ấy tự bật đang không tật miên này thay cháy nâng chua mà nữ khẽ vật tê miên ca nghiệp thuê cho mùi chun chiệt chân rư cổ rế rư cổ nẹt để chlong bưng chlong tắc màu nãy chả nét bàn chân dương miên tạc ai thầm mây tái công tử nhằm cua nhằm hay giờ phong là bóng đấy cứ oi tôm lỗ đó đặt chân nằm bà hộ bật bàn thì chả nét bàn lỗ tá chân nằm rốn sang bờ muối bờ đây vót sang muối vót chỗ sang pi ai chả tay nét vót sang pi ai chấn bờ sân giờ dương rốn đồng vót ly dương lỗ tổng pi có bà ta khai đi cứ khai chong rồi bỏ chay chân chay đại khai cùng pi ai không ai cùng mua máy cùng hộ mà tê chả nét cùng hộ mà tê bà cùng hộ mà tê cùng hộ tâm so bà ai tê chả ai hộ bua riêng rồi thay sờ nó bị cặp thôi ông bơ má bự co vậy để dương thơ đòi ăn chê tận hà đôi cả ca giờ dương chê đây ca để dương chê cô đôi cả dương khăn này nang chê muối cái nó có miên bơ bám này buổi bám cứ việc mặt non dương plim plim này khai để dương cổ bông để trồng mà nay trái nát ông bà ông côn trái ơi chia sai phong ta bữa toàn tê sông tô trái nát ta chỉ dương mưa tiết mà chỉ biết số lô tăng số bệnh thai côn pro thai chất ca lô tăng số bệnh khinh côn pro ca ban liệt thông ban tu để tì ca nghĩa ban vào đây chạy nãy bữa chạy dụ bấn đi liệp nước ban từ lược vào đây mà mỹ mà pon bộ nội cái chạm chụp hình nè đại ca chăn mà mỹ mà pon bộ nội cái đại đại ca thời tập hợp đại doan cái chồng ta phải chạy đi ta ao bôn tại chạy từ ngọc nia ta xông tập bôn mà vinh đề bạn chạy chưa chạy của thưa tới phủ đi chui chạy mang mà rồi phải sập đôi cái này hai ham cắt sọ cắt cả cho ngay sai nâng ngày put ớt ao cắt tê nè cả chăn pon bộ nội cái cốt nó kêu thanh ớt lo tê cắt ngay phải hoa ngay sọc ngay cắt ngay phải hoa ngay sọc ngày tất lộ ham cắt ngày bút sáng kia chả nát nói cắt tê bài chụp điểm số lô ta chạy chiều yuan mà buôn khai hai mình toàn lụa đại tê mau ở sông lô ta là bay đôi yuan vinh chả nát bài đôi yuan chành lô ta xưa đây cho năm con mà phây phẩm buôn lô tê con mà phây buôn trong ngày pi và rắn khai đọc mùi chả nát cho năm con mà complete từ từ về hia rồi của từ vót đồng bấy thay cái can thay chẳng hạn và sáng hay xong bọn lỗ tắt ao đồng bấy miên sợi xuống đây màu vàng chẳng nát mà mẹ mà phải pi can mà phải trăm vô chỉ cô bàn tay ta vô ba chờ cho năm pin nâng nâng mũi cái này hồ xi miên mạc bể lá lỗ ta lấy trái cùng phong tè giáp cật ấy ập chánh do cho năm ấy mạc bể lá lỗ ta con nồng vót mà con nồng vót lỗ băng cua chạy ta nát cho nồng rung cho chập làm trong hơi chạy nát cho chập làm trong hơi complete cha đổ sai tay chẳng lúc ta thọ sai pi chả làm mấy cái trắng sụp bên khơi chay khăm ớt lo thế chả nát lại miên chừng người sụp bên khơi chay khăm lại miên chừng người chả ta nát sụp bên khơi khăm ao sụp bên khơi khăm ao tắt ớt lo thế chả nát và cha tam tê lê cả đám ớt to lúc ta tê lê cả đám mới nói chay tê lê cả đám cầm cay nghe cái cằn chả nát sôn cay vừa muối bốn chật muối sôm tô sôn cay bảy pram chật sụp muối pram hai sụp pi và lúc ta coi một thấy sai miền liệp thay nè con ở yu mập hay con mập hay bảy tháng trai tàng toàn miền liệp thì trai tàng nè bà lô ta đặc cam miền rừng hồ đặc ca trồng trai nè complete ở sai đây bẹ trai tàng lô ta sau cùng bảy bên sai lang vinh nữ lô ta ban khla khla hai trai tàng nè ban khla khla hai con trai nè trai tàng con mập quan buồn nói bay bay lộ mập quan buồn nói cay buôn cho trồng trai nè bà mập quan buồn nói bay vớt mập quan buồn nói bay mui đặc ca xôm ai lụa đại hoàng ngay chung po trai chụp chơi hình hình comment cái buồn phong trai nè chúng biết số lô ta cho mà xanh ở thẻ ca nghe lô ta nơi thay lô ta rô ca nghe thay bàn ở ta rô ban chạy rô ban chạy ta nó complete tới cái lãnh central cái lãnh bọn thông chạy tập bọn bọn chạy nó chạy nông ban xe mẹ chục chạy và chúng biết số lô ta nực lô ta ô con chạy chạy xùm lãnh ô con âm rã chạy ở và rân lô ta vọng sang pi rôn sang bởi mũi trong nông pi vọng nông rôn nâng chạp đàm chồng mua máy rô lùi ở phòng smok smang thơ mấy to mà đạch khai thân complete hộp sang đại bẹ chạy nó bà tỏng thời tiết trái ơi chưa say mưa toàn của mình trái nên tên mà xanh cho xanh sắp thời kinh chân lục ta mà xanh cả chống cho và chồng hay khai đi cứ khai cua bỏ chạy bờ ai tới sắp sắp lộ chuyện từ chạy kia cho nên lộ chuyện chulu kia bà ông quân trái chạy mà mí chồng cho nên mà mí cha châu phê bà thế tôi mới nhận cho nên mà mí đôi tay vậy từ nãy cho mà mí mà con bữa nội cái chạm chiều cho anh nát bữa khẻ ở bên đó mà mí học mà mí ha mà mí sai mà mí chết mà para thật sai bay từ cho nên ta phải chạy hơi bị chạy thêm một mình bay ở lui đại nè ở dụ mà pon một nồi cay một mì sa bay nước cứ trong khăn lăng mình tên bà cà rạ bà con cứ mua mai thọp tặng hàm smoke smile chulu kia thôi ở bang sẽ mẹ chúng chơi đấy à sai para sai
bị chia khuôn này nhật bàn thì chẳng nào pru đun ở ra để con bóc quát trong để hù lệp chăn lệp ở sau lọ tê thì lệp bóc quát mình bảo bấy bật ọp của mùi hai nó sau tập bì đi anh chẳng muốn đọc mùi ngay đại khai này cứ thở tập hở dôn ca bia cắt cổ ta bà chị hai bà chị tiết nẹ đây mình chọn ọ lôi cứ chô mà snap mình mến chơi tờ chát tơ tinh kì mình lụ ai cũng khăn phù mến chơi tờ lụ thế vì khâu bình này bao sơ cho bông anh chẳng ở vậy để tay vô màu này cứ miên chắc mắt có buôn trâm trâu chẳng nào bà hai nẹ để quạt chống quạt pra tới cứ bạch chống mèn chạy xong anh nha bà hãy đã cho luôn chạy nên nâng khơi play mà rồi phải sắp đưa cái này rì anh nha cắt chạy nằm ra ca mà bọn bọn nội cao bây bà lê bọc quát cứ xam sắp xa môi lê có lỗ tê bởi vậy tới cái hai ta khám hỏi nạt về nên nó lưu co quát mà rồi co mua mai cái đai luôn mọc xa mai mà lưu sấy bên thông khá lân ở lỗ trên việc luôn bà không khá lân có mình khá lân mà lỗ hay sắp bay ở lỗ tê cái đai sting sting mua mai cái đai ở trên thơ ở bàn mọc xa mai chạy nha cùng play cùng stui trầy cùng chạp sát bà thở xa thở bôn vinh mình nên thật tại bạn cho nấy priếp tờ bà lệnh trây bà lệnh cha bà lệnh tung tam là ai thuộc ban tam sử mặt tập hiệp hai bữa trây bà lệnh ở lưu hợp dụng luôn anh phèm đồn mình nên thật ở dụng phấy lên phấy phèm ở dụng xam lên xam phèm ta bà chẽn á ở dụng khác anh lưu nâng bà lý ta có lưu ụ tiểu hồ thơ mạch ở lưu hợp dụng luôn anh phàm đồn chá nét bà lệnh sẵn chẳng ta bà chẽn lại nâng hai bữa ai thích cua hộp bùa chá nét bà bố ca hộp bùa cứ bây chỉ dương bán bleng sắp đây cũng bung tầm liên tục rồi chỉ vật ban mà pì này với trai hộp búa ban cứ lỏ hai ca hộp búa ai tôm là tâm so trái nét bài của tâm so nó có miên chỉ vật đây trai sạ vô tâm tập tục mới bị khơi bị đau này bài trong tâm nó có miên chỉ vật này trong bài dương búa bùi tâm tới công bằng phò xanh nhanh tập lại cha cho mũi nâng tập sự yêu máu trái nét bài dương thôi dùng mấy cái mọi miên chiết sạch ba ai hộp mà tận mà đoan rồi còn mà sờ mà đoan rồi mà ai hộp mà tất tơ vì cái miên bảo mán đây trai với sưu khôn phong hai trái nét bài hai khi ông chia co tới sự nghiệp cho nam đại thời chung và toàn tiện nó khi ông từ xếp phong nó không phê bậc nhom đi ai trai trai đã bị chồng ngõ chớn nhom anh clear nó không can lai vậy nè ba mình mến chơi để trai trong chat tinh dương lụa oi ở tê trai covid này chắc nhom phải chạy trai mình tên nó do anh đại cai chung nó cứ sầm rắp nè để cho nam một mỹ đi ba phù một mỹ đọc mui ngay đi cứ quật chung khăng mình tên cất bắt đẹp na không có rong ở rắm luôn này ban cất ấy mình rơi chua cái mũi mật phe mật sầm lành lôi cả ớt miên mua mà mình sợi vinh cứ smoke smoke chết mình thông khuôn mình lo trên khuôn bà ri ai chăn mà cá có chong khăng này cứ được cá một pon một nồi cá bầy bởi cái vì nó cứ lo cho nên mà nhiều bị chạy cho ba cho ban hay nẹt đặt chăn mà cá bởi tại sai đây đi ri ai nẹt chăn mà mình pon một nồi cá đặt cá thời tập bởi yon cá pìa bà ở cồn cho nên nhiều mưa của mình bắt to tiệt mà ở cồn lúc ta chụp một phay bảy chong thế chong lịch đọc cột chạy dầm lạnh nó ham bẹ cả hòm chạy ta tập ban đăng thì lúc ta mà mẹ xa bay lỗ tê ta mà mẹ trong khai đọc mùi chá nát không khai đi mà mẹ ở trong tê chá lời lúc ta chá lời lỗ bì bòn pram bì bòn buôn chá nam ấy chai bà dạ chá nam lúc ta là bóng tay chá nam chôn bầy bầy thay ná miên ca nghe thơ bàn lúc ta còn khá nhông chong ở miên ca nghe thơ ấy còn hộp xa đáy bẹ mùi chai ta chá chụp hình tới bà mà mẹ bì bòn bay hợp nơi khá nông chất mà mẹ bì bòn bay lê trong khai đọc mùi chá nát bà chơi mà hai lọ cho nên chơi mà hai lọ chơi ở miền bảy hai thì sự bận khơi lục tá lốt ao sự mong chỉ bò miền tây trai thời tại tây quận đại ban phẩm bờ quận quận này của ban đại quận ắt thật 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 lọ tại thoại cung bờ sông ở ban phẩm bờ đong đã bay trai từ chùa chùa liệp thông minh cho nên ban chùa liệp thông minh chơi sang bốn mà bốn mà sang sang thì em đi xây lọ trong thì ban chơi mà bốn mà nổi chất sập bay có mà bốn mà nổi bay bay miền liệp thành này lê trai lang phun mẹ ban mà đong ai can lang phun tới thay của lử cha nam bên đây ta tinh tiên mà cu tơ tiên của muốn dương năng đặt mà cả lỗ của ban đây các bạn đây tam sự thi trái cùng trao rồi soi rương ca chụp cha nam bà con đừng chơi lang phun hai đừng miên liệp thông mà bình cha ta nhé thong pen pel trong trái hồ sẽ đại bẹ ba chỉ biết số ta chụp mà pen pel và muốn chơi pen và muối ca rong xi mình sơ cả cộng chừng côn cột khay ngay tìm mà pen và muốn khay pí pi pon pen bốn ta côn thong tho rư có rung lục tà bởi sân chơi dương cho long cho khai đọc mùi hai cư khôn cho nằm thầm mấy cư rung chạy ná bà bố ta prung mà chết cư khai đọc mùi khai để cho nằm khai chết cư khai bà rộp chạy ná chân bởi cho long cho khai pi hay cô nâng rung mình mến thọ tê chạy ta chứ sao này mà mình phải pi cả trong này chạy ná cũng lệ hộp xe đáy bẹ lúc ta sẽ bấn khơi kê oi khmênh prong ban tà tùa lễ bởi dương sẽ bấn khơi dương ban khmênh prong hay dương ban tà tùa nên đây ta cô nâng oi liệp dương chạy ná bà bấm bấm ngay nên từ tu liệt thùng mà chút mà phải bấy trong ve côn ngay mà phải bấm ní lo an ta bình đất sọc hiệp sân trái nét bà với chân em chút đã miên trong thì trái nét bên tai thưa ấy cả đầu như bình đất sọc hiệp sân trái nét bà bình đất sọc hiệp sân
Ba miền đây cho con xua mà cho chai nát miền đây cho con xua. Bắt comment tên nè bắt. Ok. Vô xe bay mà mì xe bay mà mì xe bay trong lăng vô xe buôn hai có trong đôi kia. Chai tờ phở xe đáy bỏ cả hôm tầng pi nè nè. Phổ bẹ xe nắm xe bẹ chuyên phải nhập chát châu phê trả lời chai nắng bà. Lô tăng cho nắm vô xe bay mà mì xe bay trong ọt trong chai ta. Trong Rung trong khai đọc mùi chai nắng ta bà chạy chai nắng. Chai nắm khai bao dương đôi thằng ngay bao dương chân còn nó đọc hẻm ngay đô thiệt mà đồn. Mình đang thả lời này cứ nơi không khả đọc chẳng thay ra cả. Chút lịch muối, chơi lịch bí, khá lịch bấy, thon lịch bún. Ruông lịch rắm, mà xanh lịch muối, mà mì lịch bớt, mà mê lịch bấy. Vốt lịch bún ra cả lịch đọc chẳng khai này cứ khai ra cả bún bún nổi cao bấy nó cứ chông lăng. Chẳng nơi không bớt ngay nó cứ quất chông mến tên hồ xa đáy bẹp và chị ai bị dạ tiền. Rí ai nè quất chân em mà mì, bà mà mì cứ quất ở dụ xam bấy. Chẳng lịch bớt quất cứ phù mùi khổ học. Cứ trong bầy sang đạt về chả sẽ cắt co lên ăn lo tê chả nãy ta phải chạy chạy tiếp đọc mùi ngay nên cứ thử tự con hổ doan ca phê trong khẩy lô thát ta mình bàn prap chả nãy ta phải chạy mấy tên hai bữa pê giúp lúc cái hai giúp liên phật si tay nay cái đói cùng tay đại khát nó không đọc mùi ngay nè bởi chạy một chứa chả nhá nãy ta khó phép bằng nâng tê chả nãy ta sắp sai nữa cứ trong bàn thóa trong bàn bôn tờ lọc màu vinh chạy dừng lành cáp sắp sai nữa cứ trong ở chạy chạy thằng đăng vô đăng ở pi thiệt đọc bọc luôn nâng chân em đọc bọc luôn nâng ca cắt trong cắt cổ bà ca pia khuôn bà ta bắt năm mày hao bà có mọi đợt cô bắt ấy bàn thơ là bóng về hùa phê hết năng cháy bà chân ta bà chạy đi cứ ta miên cực rộng chấp bắp có buôn trâm trời miên cam chưa có bì lục rưu thông trâm trời bà hai dọn bà lục tá ọt miên nè nà miên thì chạy nát bà dọn lục tá cứ ọt miên nè nà miên cứ thơ bì bà thấy tay văn mọc tỏ tạm đoàn bà chân dọn nâng cứ tam ban mùi tạ bây đà lá thì bà xùm rắp đầm lấy cứ hốc sấp bầm bầy đà lá pinh ban tăng trong ban thế tăng sung phê tôi chia sẻ cho nó bạn chân trai chạp cho phê tờ hay nâng trong máu khi nhóm nâng bởi chạy có mọi trai tô tốn từ chưa khăn lên tích không từ chưa khăn lên tích không bà trai sẽ đập ta đôi cá pra bằng nhà bà sẽ đập ta đại ca phở bằng nhá phụ mình ta dễ ở với đây mình bất bà con ở với mình bò rồi sớt ở với mình ca bất đặc khát ông dễ li văn xú xong rút ta từ bọn đây ông này dễ thì ở với đẹp bất bà con li văn xú chỉ mua chân bà lột ta li võng xù bà chỉ mua bà lột ta đây là cụ thông nơi vật tế chân có nẹ đại cho mua ai bà chân lột ta phải chạy cháy nó ở với mình bò rồi sớt ở với mình bất ở với mình chắc bác có buôn thẩm thử lột ta ăn vô mòn dễ dễ cháy mà nữ sẽ lắp tư tờ tê ca mò tờ tê tê cháy ta trong mang cơ thể vua kia cho mua nà cháy nát bà trong mang cơ thể vua kia cho mua ở trong mang lôi cháy bây giờ lại vô mà thư nẹ miên nèo tê cháy ta bà hay nơi vật tế chân kia thua tê ai ta bỏ bất năng lấy cháy bà riêng rô mà chân em ta từ lưu cầm pi mà đồn chắc ngay mà phê phẻm khai đã mũi ta từ lưu cầm pi mà đồn ta nâng thọt và hôn nó không phê bà ta ôi chai mơ ta miên sở nhà bạc pi chai nát bà sở nhà bạc pi mơ phơ khăn cứ than mà nụ bà mơ phơ khăn cứ than mà nụ nông phơ khăn than khao mà chai than là bao dương tặng o miên bầy bà nẹ đại kê thọ biến kê vô lại nhóm giấy ní cứ bông bôn vô lại có thọ biến á bà nẹ mình thọ biến kê thay dương chút có than tới ta ọt khăn này bà nay chai chia ta ở ruộng này nhưng chưa thay tổng óc này ở miền này nắng chưa khi nhom ruồi thế tới tay mà sắp đầu mấy chấm rán nó có bụi bẩn nhá rope về lấy cam bia khlu này bà vì phụ ấy muốn tới lấy khăn ông cái hai tạ toa lấy lửng ở trên mà chả na xong bây tập bay ở rộp nó khăn ông chăn em ní cứ cái rộp thơ bị thí Halloween bọc kê nó cái hai tạ miên khăm mọi lụp bơ khăm mọi ấy bọc kê nó trên nhiều người đoạt chăn em chăn nó khăn ông trong khải đập đập môi đập pì chia khai trong chăn em thuê than là rũ cứ ba nè để trong chăn em mình chưa cứ tranh hai tới cái lại na cái đội cùng vậy bắt đây bắt đây làng phân ông tư bây bọt đầy chừng tôi xông kê đọc tật sạch bà cùng thư ấy bà đê bà nà cùng mồm biên cơ đồ thân ạ số thô ở ban trở ơn ở dụ quên ọt chư nâng ơn dì lê nhá ná bà màn hộp bùa tiết hật tà dụ quên ọt chư nhưng mình chạy bà thoa nhóm mùi quát chư mà nữ mà nẹ đà cài tà lúc luôn bà nhóm dì chân mồm tay nhóm dì chung mùa quát này bà nó về được nhóm chui quát ban miên ban mình tên quát miên miên khlăng mình tên vân tay quát plik luôn quát bay chì tà hộp sắt nà hay nở hốt sẵn nở bông bông quất cất thác ca hốt sẵn nở bơ sổ phiếp riêng cai có khiêm phép con đây phải tiết nhầm thang chạy anh cũng hốt sẵn nở sao buổi chạy hốt sẵn nở thua ấy khổ sai chạy miên bành hà chạy miên rìa xây tại nét nơi khăn ông teo bó chạy nên từ tua ca phật tập cho nổ chạy cái hai tham mê tờ bố si phía ấy con chạy phật tập rưu con mặt ai ở bốc si phía ấy con phật tập cắm chôn ca viên ai hốt phong lây dương phim phim này bần tay khăn ông vọt đại cứ viên vô đôi con ở tia chân đó ngay đó bê bởi lý khai nâng sẽ tầm miên cho người mà hà ri
sắp tới miền chừng tắc nông chừng cùng sắp tới miền bảy hà ở liệt chợ ông khnong sắp tới miền bảy hà mà hà ri cua các bà sắp tới miền bảy hà bọc côn cả đảo cồn kia trái ấy cùng hồ ta anh ấn tay vậy cái lạnh nằng của trái ban phở là bỏ xã rất hay trái ban bỏ tiền cái nói mà tiếc cái khăn dương men trái ta quạt ăn vậy ở nhóm thế cứ quạt khăn nhóm nhóm vậy có quạt sắp này cứ quạt khăn lục ta cái nói mau cứ quạt chua bên rương nằng men bà cứ côn chỉ ti sờ lạnh bỏ quạt miên bánh nhà hà à liệt tất cho cung xong khang đa rồi cho lấy sự vật chương xong khang bà bỏ bốn chi tiết sản lãnh bỏ con cắt đọc cho mặt khang rồi chẳng hữu mà hà ri tàng qua pin nét chứ mà nữ lọ đăng ấy tặng ọ bân tay à mê tà bố nọ à nẹ hồ lôi nọ à bà đây con nọ ngay nay có hôm đá ngay nay có hôm xoa ngay nay có hôm là bỏ chùm lấy của ấy khlai bà vậy tất kê nó mà nâng nhàng mạch tê hôm ta là bỏ chùm lấy hay khá nhóm dễ hết chưa hay con nó bẹ là bỏ xa thất vịt nhóm bà bờ miến lôi khẽ đi nhá bông bông nhớ anh chỉ có họ bông bông thế hay lan thẻ mồi chất nó cứ quạt lại tinh ở cái nhổng bà nhớ anh có họ bông bông này tay lỡ bên đi cứ bỏ bôn con côn con miến chỉ cứ đem mà nạc nơi chia quạt mà hồi nhóm hô bê ai tay bỏ bôn con nơi miến bê và lý ai chia ba bàn cho nhóm ai có sốt thoa và thèm sốt thoa ạ thì than chất nẹ mô bây chọp thoa anh cung khen nào cài bông bông nhóm xua bông bông nó không ca lại bọc nhóm trọt phẩm mắt thông một phút bông mà lùi dương ấy kia bông bông cháu nhá mình mến lôi cả miếng bay cây con bị tu sơ can nếu bông bông cứ cái đây sọc lời chất ca luôn nơi chuột chôm cơ sai vào đây bà bông con hộp chăng anh kinh lụa sơ ruột nãy anh nói tôi phẩm bát thông bông mình đúng lô mình mến thuộc phẩm bát vì bông bông miếng miếng bay cây con bị không có luôn thế anh nói mình ai tin chỉ ngữ ban mình ai do chia ban chỉ ngữ ban thế hai bông bông thể chưa bị phục lục ní cam pia miên bất và nhôm giấy nó lai rồi nó nhôm giấy thử các bạn phần phần lợi hết bông bông nè lời không kéo nhôm giấy nó các bạn nhôm nó prư mong mong bông bà nhôm đôi thà ba là mấy lục dương máu nữa nhôm phèo có thà trái anh bờ mình chốt à ca hô bà đã hô là bao chậm lại nên thế không trái ớt ấy tiền bà tay nè không của sai dương đồng miên bay hà lớn miên có mà rồi khi nhôm khi nhôm mọi có tư bờ tây chân bà tư phnom tắc sa bà tư thoai bà yuan thoai ca bà lên sát bà thưa sọc mai bán đấy phủ sọc mai cái ớt chui quạt bán thế ba là mấy thôm thôm sọc mai cái lên chui quạt này chân quạt miền tới bà tây trần bà tới cả lại ba là mấy cung sĩ im hay sạch cha nông cái luôn tha chôm hộp sạch cô cùng ba po sạch cô cùng hộp đã cùng sầm lấp chỉ vật kê pro quạt đang chơi chân na xây tít nhất tới na na cổ pưa của con hộp này là gọi hay nẹt ná bẹ chai bẹ là bọ sạ sật phở sật côn khọ côn ấy tờ hộp là bọn chăng chăng ớt ban nơi cho mũi kia thế viên mình men ba là mấy lon nơi vì tôi chỉ ăn mà nung mình lon nơi thua ở chất mà nung nó xài hai tay xài tờ khi ông giấy này bông bốn mới khi ông phử sổ lắm nè trai tài bà ta phử sổ lần cua món nè nhưng ông giấy bịa phật ở lấy ní mà ngay ní còn mà chuộc khi ông mai nhưng bẹp qua thả trai ra toàn hô pê thế tay chân vinh thôi tay chân tay phải lấy trai ở mai mà mướn các bao tay sông cả mà tô nơi phân nung tắc xa nơi thua anh cung con sẽ im chụp hộp sách cô hộp bố hạt ban mà chân em bà con trai nâng chia và bôn trai nâng chia khi nhóm tình yêu ai bà nhóm tình yêu ai trai buồn muốn chua trai và lưu bó trai nơi miên chân trai thưa tư bà hay mình mạch tư sụp máy thế bố nơi sụp máy ở miên ba là mấy nay cái chui trai cái khăn trai này tôi trai lưu bà bước nô cam rồi sai thơm một mấy thân ạ cho anh đó ạ thật riêng cho các miên này chui này bà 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 dương vô sát nó không sát sát cầm rô vô mà hộp vô mà y chân viên ở lỏ tế khi nhóm bà nam con không môi trai bà thoa tặng ơn tích tha mình chứa nè bà dưới nẹ phở môn là cung phở chạ sạc nẹ để hộp ở xung tôn nẹ để pra chạ sạc nẹ để pra cả say yuan ai thì chia nẹ để pra là bó sạc sật chạy can ấy ấy nâng lúc ấy lên tập bạc bò hộp bùa hộp chạy hộp pra hộp say hộp bơ hộp bà đấy bà cuối hộp ấy nè đã ấy ấy sạp ai ngon hay mà cho rô cụ nàng bác thế cứ việc sạp tôi tại dương cái luôn này lẹ bong bê bà lìa tới thông anh cung hộp bùa bà sốt thoa vinh tớp ai đọc sài rưu nâng bàn anh nhóm dậy bình năng nào bóng bốn á bà cho nhóm mưa của mình to tiết chia sài phong của mình chốn bây nhóm mưa ở toàn thế à trai ơi bà khi yếm ta xe mà tiết màu trai nét bà ta xe mà tiết kèng của mình bạn mưa ở khơi bà lúc ta bà dương đọc cửa nâng sau ta rồi hai tay trai mà Mỹ đá cắt mà bóng bốn nối bài bốn trai vô trả lòng nè cắt mà bóng bốn nối bài bốn cứ chân em mà xanh bông mà nữ bó thiết lương rồi xây lăng lăng ná nên lấy thơ sẽ thấy cho nam nâng, nè cho nam mà xanh nông ba mình mến mà Mỹ thế giặt vô cho lắm mà trai anh chơi cho lắm chứ nghe nè cái mà bom mà muốn nổi cái sấp cho nam mà Mỹ dụ sang bay thiệt phơng ba lấy áo sơ lo tê cái hai thuyền liên bẩm bấy bất ở phần muối ba tập pi tê sờ vắng phần này chưa có ma rồi cái chân có mua mày
mà hay nè để chăn mà sáng luôn nơi mùi nè chăn mà mí nó có rong cua pi nè chăn mà mí nó đây nơi xa mà mí nó viêm bông trong khăn chẳng bao ban tàu bọt sôi tắc tơ hay bơm miên mà nay bụng nó teo bọt trơn thành cung con ôi lụa bụng nè mà nay nó mang tật óp ở lo tắc lo ấy ôi máu co chui dương ban mà rối bay sắp được cái đây chạy nát bà ha anh ấy mẹ lụt chập chẳng bà chăm tì chạy nát mưa cầm mình đặt khơi xong chăm tì bà chạy snap tai vô lấy vô nông ca lai nên thế chạy lìm lấy qua miền đào lo ní tục phong chạy nát chị ai cái pha của ấy mùi thay bèo lìa miền nằm lại nè giờ miền trọ mà ha sa mà ai tinh thay mà sơn mình từ lọp mọc ba nè chân snap tai tới tai vô tập bôn tê chạy nát bà tai vô tập bôn tê chui mình đưa lô ban can là trán sma đường sang song chạy đây ban phẩm bờ cho anh chạy nát bà bị pro put tụm ní mà đào lai on miền liền sau ban tê chạy ta qua ngày ní cái hai tập cốc thay so nè chơi bờ bạc cốc lẹ luôn buồn là thay hơi chạy nát mình chưa công bờ mát chạy ta bà sang ta lo xong ta sẽ đây lo từ chạy nát khơi và xong khơi lục tài xây khơi nẹ miền sâu thay cung ạ thì than con ông chết của rốt nó bắt cung miên cài bờ mát chạy nát nó sọc muối ấy ban lục tài bờ buồn mà phơi muối và đây phơi phía miên con thò mày đây ta tôi đã đặt cho nam chạy ta nát rồi ca nằng rung mà rồi ca thung nát chạy rồi ca cai pi bốc tê mẹ là ca tê chạy mà ở cá cứ cài bầy, có cứ cài bám, cho cứ cài buồn và cho ha buồn vọt xài bầy, vọt xài buồn này vọt nó chống á chẳng khai đọc mỗi ngày pi bằng nó, đó mong vọt chống này đó mong cầu, đó mong cho, đó mong ruông chống ấy nế và phụ khai đọc mỗi này cứ khai cho, và chẳng ruông chống khăn như kia nó không khai đọc mỗi nâng và mà bọn bữa nói cài buồn cho nó chống ngày pi bằng khai đọc mỗi, chẳng nát bà mà mì trong mà mì nó complete rồi do anh cang bị khốn rồi ta phải tại đây bà nấc lục tam này ô liên bari nấc trái đôi khi trái sầm lạnh sang thuốc miên trái sọc sầm ái trái ta bà xong sợi niêng lục tam khi sầm lạnh lục tam na lục tam chia mà nuôi lỗ sầm rạp khi mang sầm lục tam bà ô quân chấn xong sợi niêng ô quân sang thuốc miên trái trái sầm lạnh na trái miên panya phụ ta vậy nên cứ sầm rái xua sầm cha na sầm đầy bao ta tập phân năng mà rồi cho năm cái đôi trái chụp ta có ta tập phân năng sai ta lụ đây ban ha sập ta khai ta chơi mà ha sẽ thấy có ta nơi tập năng bà ta ở miền cai prai ở đông cực tệ năng mình sẽ ca luôn này thì chạy sầm lạnh đó bà hay ta ban tập tua mình chia lực cùng pi vì lực hữu thông chân ta miền tua này tim mà chui mà lưỡi lô cha nát bà ở lấy đi ta riêng trong vẹn thì bổn bổn này mà lưỡi sang ta chua ta mưa đăng món này miền chừng ấy nông khuôn này miền pành ha khu các bạn này miền khăm áo ta này miền đôn ta khăn này miền sầm lấp sắt này miền thợ ấy khó còn là mưa cứ thu món chay bà mưa thu ba nhóm vậy các ba nhóm phử phần này đây chạy nát bà nhóm lưu công pi hai khi nhóm bạc mưa bây nhai chạy tài nát dùng mưa nữa cả lại mùi tia cực thum sát mình tên bà chạy chạy ai bỏ mưa bàn chăm lúc ta hiệp chăm tia ở sân nát ở xong rung sẽ mẹp tụi chạy chạy hai bạc mưa mong chạy ta ủi mưa mà đông đi hết chạy nát cứ mưa khơi chẳng ôm mong chạy thử cái tới chạy thử thử ấy thử cắt trong cắt cửa chênh chạy nát bà chân tài miền phần năng hay nẹ đầy mình toàn ban sắp xe bị đầu tục bà chuẩn bị xua ta bà chuẩn bị xua trái sầm lạnh miền xua tặng Orkney cho nét bà học quân miền tên bà lúc ta cho năm một pon một nồi bay pi nâng khan một pon một nồi bay và muối mày đai ta khan pon một nồi bay và muối nâng cả trong rô lôi ở bang smoke smoke và muối cả luôn này đập muối cả play bọt bao cuội sang chu để ọt na cho nét bà ri ai đặt càng sai bay miền liệp thùng cho nét ọt trong tay đặt càng sai bay chuẩn bị xua lúc ta đòi cái đây nâng rồi lắc bây giờ ngay bà học quân miền tên trái ta đang nơi ở Mỹ, Brazil, Canada, Swiss, bà Alamon, bà tang nơi group bản đa và tây tập on lưu bị phục lục mà đại lục tẹt tôm mà lột ta hay lột ta lột vôi mà lột ta chụp từ vipassana mà lột ta mình toàn miền tây bàn chụp trái trái chia sấy hay facebook lột ta bàn tập hồ tẹt tôm cho mỗi lần khâm xá cắt cua cắt chong đi ai cầm cang nghĩ cứ chỉ nhẹ can pì cho nó hay lấy tôi sắp miền tây mặc sai té cứ xôn cái sập rồng bảy pram cho số mũi pram hai sập pì cho nó hay xôn chun bom mà hai cái sol đâu và sai cái miền chụp bua trái trái chỉ ti group sánh được on cái này bạn trai mình chưa công bằng mà cái này là lúc ta công phong đã riêng chăm tì sơn sơn ai lo một phần sự nghiệp pro trai trai hơi chân trai trai lên prui bờ rắm mày phải chỉ mùi sáp đa tiên dạng du mà dường hao ấy nâng bậc cô bậc cao chân trai trai tao mà mờ mà hai bên lúc ta mưa khơi như ấy nâng trai record tốc cắt tốc hay thưa tam ta tới trai bàn thu hay trai nát bàn chia hay trai sầm lạnh bao quân chỉ biết số lúc ta ở đây cho bà phun mà sáng hai miền côn sơn plua thọ tèn pi miền chi bộ phim thu thi đấy lúc ta thu thi à ta phép trang tịnh đấy nẹ đại miền côn plua sơn tận nẹ miền bồn đấy nè bà bị búa côn plua nó miền nhiên pi mau bị muối phụng kia muối phụng hòa bà nẹ tận pi nó miền mà nẹ miền bộ hà stone bà cay giấy mà nẹ tiếp bà cay thưa
cho nên bà con plua cứ miên mau anh chăng mong trái ta hơi dương miên con plua của bạn dâm ta bị khmer nhỉ thông bình vây cana tới tôi rồi sầm bát mà sa cát miên mà đo dương từ sáng đi say bốn con plua nặng tài nó trái nát bà lo trái ta mình ở vậy đây trái ta nát thao bay bầm bơ bà thao mà bom bồn nổi bay bầm bơ là dụ sang phèm châu sang bầm muối lấy trái chồng bà chồng po khóm đồng po khmer bị ăn bàn tay trái nát bà lô ta mà mỹ sam bay mà mỹ sam bay chồng cha châu phê trái nát cha châu phê và lô ta mà mỹ thọ thưa te khai bay pi pon phải buôn mà nó ta thưa nông khai chặt châu phê ta phải là biết thưa te đại doan sạc gặp te cho nó miễn chế thưa te te dương thưa miền ngày miền khai bỏ biết chế thưa bên này đầm bụi ta mà nhu nó có bành hà đấy á ở hướng thưa te thì sầm khăn miền tên chay nó ta miền chay bỏ ta mùi nó tật cái hồ si thung miền tên mong quỳ con nó bắt ta là sao bên ta tự là mong ta là dục mai thế ta tự là mong đôi chưa của mùi khai cho tụi mưa bạn này chạy chạy là mong lắm màu bình nó có tổ sân sai na thế mình đứng cái ở quạt thừa tiền mà nãy cho năm kháo kháo chạy đơn mấy kháo mà mỹ cho sai tư khẳng tập bùng xếp để quạt thừa tiền ấy quạt thừa đơn tay này ở trên bà quạt thừa nơi tư khẳng trường chẳng trông cho mỗi chút đó bà trông cho mỗi chút trông cho mỗi nâng ruộng trông cho mỗi nâng vô chạy tay nát bà chẳng kháo trông vô chút trông ở mỹ chơi trông ở mẹ kháo trông vốt tho trong được cá ở rung trong cho bà còn là thơ bà cái nhóm mau dưới bếp của cái nhóm nợ là món trái bà đi say quạt vậy tới đó tập bê thơ hỏi nâng à ngày thơ hỏi ban bài sập rồi nâng thật lẹp đi lưu cho đá mà lỡ hỏi ngày ní khôi chương mặt hàng trái bà chương nâng khôi mặt hàng khôi mặt này ôi ạ trái mùi tiết phẻ bơi phẻ tiết tại chân nâng có mỗi thơ tia bà lê quạt cổng bông trong trong từng bi nẹ bà đây bà bùn cho nâng cho nó trái trông khăn mình tên mông ắt chưa khi nhom tê mà qua bảy nhập thưa nó đỏ pe cho nó đấy bây giờ mà rô kêu dương ắt chưa chẳng dương mà rô mà mày ấy qua tháng kì phẹp qua thật thử lỗ khi nhom qua lên nhìn vậy mà đợt thưa hai mình ăn chay tè rồi ắt bàn thế chay hai ta phải chẹp phẹp chay thế nhé ti cả lại để dương luôn nơi chay hai cùng nơi ta bắt năm hơi bắt năm tiệt bởi chay mình chưa chành của ta nó riêng lư cầm pi nó chay riêng miên sài nhà bắt miên cầm pi mà hiện nó chưa sập hẻm mền mà miên lên sau nhé chay ta bà chẳng ạ cả lấy để che nắng cứ viên miên chậm hai khăm mau mình là ô nơi từ nắng bị nhiên mình là ô về nơi của mũ và đông là nắng bàn thưa bị che nấy tích thà ta vậy ở chưa nấy xong bây tại nơi sụp ăn lễ này kia vai thế sẩn ta tới thua hàng hồ xí nấy khi mà đem cho mấy con là lớp nhiều cho ra hơn bên tên bà ăn lễ chi mà phay máu cái chai bàn đo bà thì kì thì khi nhóm miên hụt thoát trong nhóm lai chóc nhóm phô hỏi mừng thà nhóm tới bà tên này là sai xong bốn bà tê lưu phục lúc lúc ta tới đó lại bà ở lời nít cái vài thư sẵn tới bà tê ô xử lý mưa bát đáy cái bây giờ nhẹ nhưng tôi mình bê tới cái bộ nhóm tư ẩm rịch mâm sân rồi sai ẩm rịch ní dương nạc cái hào dây càng nghe bà cho mình được bây giờ nhẹ mưa bát đáy nhóm tư ẩm rịch mâm sân mà nhóm fly tới ô xử lý mình nhóm dây mình em nàm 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 chai mến xa máy vừa vía chê ta tha ế ọ tê chai nhóm mình có buôn khăn át bao nhóm không mùi thang ấy không mùi chỉ vật không mùi máu không mùi chỉ vật không mùi vị địa tì không mùi mà chỉ vật nó chạy nấy ba mình đi say chuột cái này ăn đi say ta đón lấy qua cái này tiền anh ấy kêu đẹp trai cái lại nằng hỏi tiếc đầy che hỏi cùng sang song tiền lụa trao mà không rồi nè đây mình rồi xây khang rồi xây tục ban một cái mà nơi vịnh ba anh ấy ai tới ruộng bữa tiếc che hỏi dương nơi sang song thôi nơi ở mình nông tiền nó vào ruộng tiền nên cùi plak plak để lụa cái đai hình thù hội co trong chợ cây mua mai bởi vì mình khám ôi khám ôi thông khám ôi chừng ế vì mình bị nhiên mình lỗ với nơi cả lấy nó vì trong ban cả lấy nó mà việc đốt mà nói mình đứng nơi anh ấy khi nhóm dễ chạy chưa xe tốt tới bơm chưa hô trao con bỏ mát chạy bà phụ khi nhóm dễ cứ miền nạp nạp bất bật cót hay khi nhóm dễ cho ai chạy lỗ bà chạy sẽ đặt tốt chia mê riêng tờ bà hơi chạy thật đấng á mà nước đã ọt miền bốn á cái hai thà cầm rau chô thú ơi mà nước nước đá phơi khô thú vơ khô này dễ ở bàn tay hai đồ mà sẽ đặt dưỡng ao vát lỗ lỗ sẽ đáp cho chùa tiệt bà nâng lại nâng chân nhung bị chẹt lại nâng nát chẳng nát bà còn mình tên hay xem nè đại ca mà pom bồ nội ca cốt chân mà mỹ dụ sam bấy cha chùa phi lô ta nâng tới bà non rút lô ta đồng bóng đại li văn su bà ai bỏ son nó có bán để phù hợp pop ca chu nơi vi er phi bà cha tới chẳng nát bà cầm càng nhiên nâng chloi phẹt trái gây ông quân trần chạy tàng bà mà mỹ mà phai pi bên nang chùa cu lô ta mà phai pi cầm an toàn cất hướng cu chẳng nát cất hướng biên sân phù ở dụng ní bốc tất buôn khóa cái hai xứ ý ơ sàn xứ à nâng lịch mà chú ơ lọ tê chai ná cắt sọ chanh công tục sọ nơi nhì nháy chạp nê mà cắt sọ cắt ấy ngày chăn ngay bỏ hoa ngay lọ mà có thông lộ tù giáp đây lùi ta đã ca xài bấy chú xài cốt chăn thông ấy ở bàn tê ta
chân em thầm mây này mà hai miên thầm rập nè chân em là ca dụ sai bầy vì phụ ấy hong ai nịa chụp cái nìa miên mềm tên chân nó hay complete tinh đã ức mà cung đã ức miên đã cái lãnh trên điểm tia dương hang miên phèm đã tầng phèm cái lãnh cháy nâng hình miên liệp thầm nắng mà vinh bà lô ta bên nam mà ô xử lý cháy từ chút lô ta bán ô xử lý ta tơ khai đập bí rư khai mùi chân á ta tơ ẩm rích môn sân phố nè ẩm rích nát mưa bạc đáy bí bèo ấy nè cháy chân tơ ẩm rích môn sân cháy ná mà bán fly bí ẩm rích tơ ô xử lý mô ọt màu sọc máy tê fly bí ẩm rích tơ ô xử lý bà nào ấy bà ọc quân chân cháy ná hình hình mình tên bà lô ta bá đây chân em rạc ca ở dụ xa bây và bôn chân lơ ở dụ xa bây trong chân em đi dòng bạch đáy lô ta thật lọc mưa cháy bà đông cháy đón nơi sọc bà răng lô ta mô bì xa hà lửng yên ở Paris đập bây ô xa thúc nè Paris mà chú biết xua cháy xâm lãnh nè Paris ọc quân mình tên xa mẹp chân em bó cháy chân em thầm mây cháy ná cháy cũng play hồ hù cả ngọc bà cu đã hàng ná ở dụ bó cháy chân em bó cháy đã hù cả ngọc bà cu khăn ông hàng đa cho hàng tơ ở khuyên cả ngọc mong cháy ná đâm bây giờ liếp xâm lãnh chân em thông vì bố chân em cái rõi nế hông hay nịa chụp cái nìa chân xa mẹp đọc bì khai chân em bì bọn vậy bốn cao thuộc ná cháy thở miên lùi tinh tẹc mùi tiệt nha ná tinh tẹc mùi tiệt bà ọc quân mến tên hay xoay cung đó nè sọc bà răng Amrik bà răng Canada ổ xử lý bà ở Lâm Mong, Swiss, Chân, bà Pekang, Taiwan bà tặng ọc bọn bọn khám ai tu trang phục lộp mà lưu xử lý lộp ta hay cho biếp cung xua hay xoay cung phong nà bọn bọn ọc quân bà có lúc mà phê bà muốn lê chai trong ngày bì bà răng khai đọc mùi cũng lê chai đó tinh sát bay chá ná hay hàm bẹ xò chá ná hàm bẹ xò bà chá nam có lúc cả chá nam mà bọn bọn nổi cao pram bà nông khăn ông có buôn ba chứ bò dương nó cứ dương thật nơi khả rộng xa lọc cháy ná liếc ở xa lọ tê chân nông khăn ông ở dụ bò cháy khai đã mua ngày bì bà răng lâu đó ngay phê bà nó cứ cháy chông mê tên bà ai tê sẽ ngắm sân cùng toàn thư ấy tức ngó cùng tờ liên xa mốt cùng bẹ khám áo hay cùng bẹ xò ở lọ tê cháy ná bà tọc tờ tiết ở chia sài cháy ơi mưa ở toàn ui cùng bấn cháy mê tên mưa ở toàn cháy ná chia sài tho mà bọn mình nói cái buồn thay ngay nát ban bắt đây của mang cả đường ban bắt đây dùng bùng chồng nên chẳng nát mà lúc ta đặt ca nằng coi khai nam miền liệp đặt ca nằng coi tung nam mà giờ này chui bị chẹt tung ở dụ bao dương phong chẳng nát mà chui bị chẹt tung ở dụ bao dương phong mà ông quân mình tên này chỉ riêng thì lại của mình mau mà đóng tiếp chẳng nát mà chút sai cốt đặt ca sam cốt ô chui đặt ca nó chồng đồng pi trái thập hợp sai đây qua cả hôm đồng pi phổ bẹt tam sĩ bẹt chuyền trái chạm châu phi tư chẳng nát mà chạm châu phi tư mà mẹ sai pram mà mẹ sai pram lịch lo cha gọi miền trung thì bà pon col đây vô col nừng vô cho nừng ruộng cứ trong ngày bị bằng ốp sai đại bẹ cho nát mà tại ngày ní sầm khăn một phút cứ được ca ở dụ sam sắp ca cho năm một bọn bộ nội cai bấy nâng mà mí một bọn bộ nội cai cột mà phải nhập bên tên bà phải nhập hồi doan cai trong pru nơi ta đọc mùi ngày tiếp cứ dựng đại cai ơi trời sầm lạnh nát bà quân bà chơi sam bấy chơi sam bốn chỗ sai chơi lịch lo đấy thì chụp điệp xuân lô ta bát sợi mai chụp điệp xuân chai sầm lái nhau quân chân sập sầm lái chai và ông quân con mà phay muốn vào đây là càng sai pi rồi xin lún tay lô ta chân năm cái đó là càng sai pi sai bây nó cứ miên liệp mà hà thùng đã sai chân năm rồi càng nó cứ quạt chấm nịa chụp hòn và chân năm cái đó càng chìm hà tây miên đây nó lại ngay cái lụa màn thưa ấy cái chụp chơi được ở là càng sai bảy này chẳng nói bà cứ chụp liệp thùng bên tay bà chân năm cái đó này cứ chân năm mà sánh bạn bỏ bốn chơi bom một nồi bay phèm chơi bom một nồi chật bấy rơ ca một bom một nồi bay muối nâng rơ ca một bom một nồi cái bay mà từ tua mà hai liệp thôn cả hai ta bữa te thòng lùi chẳng nát mà chẳng xem đẹp trai trai trong ban hủ cả ngáo lột ta miên lụa chạp châu phê bàn chỉ cùng núi crystal tại một đống trai trong bán tinh ban sọc mai và sọc kia nhưng mà bạn phe tần chẳng nát mà trai đã cầm mấn phèm một muối đó người ta đã tiếp trai mưa mình toán trai mưa mà cầm mấn hoặc pon cầm mấn bà trên đi xu lô ta thong bom một nồi pan pan mà xanh pan buồn thong năng mà xanh thì xây thông lõ chắp bị khai mùi tơi nãy mà mẹ sang pi chăn cả cái đá miên liệp thông tiền miên liệp mồm trái nãy khai đập pi màn liệp bữa khai đập mùi đi chai cùng bông được chồng trái ta nãy bà khai đập pi bằng miên liệp khai mùi đi cùng bông được chồng chân ta phải chạy ở hói nơi không cả lái sầm rắp nè đại ca chăn mà mỹ mà pon bộ nồi cái nâng ca chăn mà đập ca pon một nồi cái bầy chạp châu pi tơi tại pi chăn nè tê sầm khăn bên tay nơi không khác đập để thử tại bà yon cái chồng bà bởi chân em là cá bà đặc sài đầy đề chẳng nét bà cho ngờ ta và to mơ của mình tiên bà cháy sở xê ngay khai chân em cả nợ luôn ấy cháy đạ ở chỗ bà cháy nét cũng đạ tài dụ mượt trời đề chẳng nét bà đạ tài dụ mượt trời đề